Abierto el alcalde María Isabel Clímaco Salazar con el idea para prohibir el uso del helmet adentro el 5 km radius na ciudad, como cosa estipulado na resolución que ya pasa el concejal Josephine Pareja y aproba el Consejo Local recientemente. Te entiende según el alcalde que para la protección del un motorista el usar del helmet. Pero tiene también según que hace na seguridad el resolución di Pareja. Pero el claro lang kanaton kaya ken ley nacional ke debia kita sige. But nonetheless, we are open and I think the city legal also will give their guidance according to this. The idea being that number one, safety of the passengers, but number two also protection against lawless elements using helmets to perpetrate illegal activities. A mediante con este, ya habla el alcalde que debe según mira en buenamente con el implementación del mencionado resolución. Tiene según ley nacional que ta ordena el uso del helmet y posible hay queda complicado el mencionado resolución con este ley nacional. Tiene que ahí sabe pa según él si cosa el final recomendación del otro mga concern agencia sobre con este asunto. Mira anay kita ko sa el legal mandates ko neste kasi as always, no, something that can be practical might not be legally acceptable nationally. So as local chief executive, there has been a resolution asking the different agencies to relax the law of the helmet that might be legally defined if we are to take it very kita technical. Acordando kaya pasa con el resolución el concejala Pareja que tapidi na LTO y na otro concern agencia para temporariamente man relax con el implementación del ley de helmet dentro el 5 km radius na ciudad. Uno según este del maga modo de seguridad que hay implementa el gobierno local y autoridad durante el Zamboanga Hermosa Festival. Antes, según él, pasa con el resolución, una y él ya tiene inicial junta con el LTO sobre con este asunto. Y positivo man también según el reacción de la agencia con este. A según con Pareja, hay queda efectivo el resolución desde el octubre 1 hasta 31 este año. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.